ʻIkea ʻe he ʻOtua ngaahi fakafeʻiloaki ʻo tautolu ʻi Tonga. Fakatapu mo Tafisiʻi mo Hame Tupua. Fakatapu mo Mafua, Mana Moʻui. Fakatapu mo e siʻi ngaahi mātuʻa tauhi fānau. Kae ʻatā mo e Silapelua Adventist Academy, ke nau fakahoko atu e konga hono ua ʻenau recital ʻi he faʻahitaʻu ako faiva, mo e ako hiva ʻuluaki mo e 2021. Faitau fiefia lelei ʻa e tokotaha kotoa pē, mou meʻa mai ki he ʻAtele Indoor Stadium, ʻi he loto fiefia pea mo e loto hanga mai. Mālō siʻomou meʻa mai, ka kimuʻa pea tau kamata, ʻo paasi e taha pē ʻo e ngaahi mātuʻa tauhi fānau ʻo e Silapelua Adventist Singing Academy, ko e faifekau Uēsiliana ʻo Fuaʻamotu, Mateaki Fihaki, ke ne fai atu haʻatau lotu kamata ʻi he efiafi ni. Mālō. Pea ke fai haʻatau lotu ke kamata ʻaki ʻa e fatongia ʻo e efiafi ni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau haka he langi kuo tau, he fakakoloa ʻe he ʻAfiona homau ʻaho. Naʻa mau toka teuteu, ka naʻe ʻikai hamau ʻamanaki ki ai. Kuo ke fakakoloa kimautolu he kelekele ʻeiki, tama ʻo ʻiate iho. Kuo meʻa mai ʻa Havea Tungua ke fakalāngilangiʻi ʻa e fatongia naʻe fai ʻemau falala ki he tamaioʻeiki ko eni, kae ʻumaʻā e kiʻi polokalama ko hono tauhi mo hono teuʻi ʻemau fānau, ke tauhi ʻa e koloa homau fonua. Pea ʻoku mau tui, ʻOtua, talu mei he kamataʻanga ʻuluaki ʻaho, kuo mau aʻu mai eni ki he ʻaho ʻe 62 ʻo e kiʻi polokalama ʻoku ne tokangaekina ʻa e moʻui ʻemau fānau. ʻOku ʻikai ngata pē hono teuʻi honau ʻatamai, ka ʻoku tokangaekina mo ʻenau moʻui mo ʻenau fiefia, ke fakakoloa ʻe he ʻAfiona. Kuo meʻa mai e fakalāngilangi, ke fakalāngilangiʻi ʻa e kiʻi polokalama ako naʻe tokangaekina ho tamaioʻeiki ni ki he fakakaukau ko e langa fonua, ko e langa fāmili, ko e langa puleʻanga. Pea ʻoku mau tui, ʻOtua, ʻe koloa fakafeitaulalo ʻa e ʻAfiona. Tuku ke mau maʻu ʻa e fiefia ʻo e pō ni, pea mau sio mo mamata ki he talēniti ʻemau fānau ke fakalāngilangiʻi ʻaki ho huafa. Te nau hiva, te nau fakahaaʻi mo honau talēniti, te nau fakaʻaongaʻi mo e ngaahi meʻalea, pea te nau fakaʻaliʻali heʻenau ngāueʻaki honau sino. Fakamolemole ʻalā ʻe ʻAfiona, ko ʻemau fiefia ke fakalāngilangiʻi ʻaki ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki mai e polokalama ni, fakakakato ʻa e fatongia, ʻOtua, ka tuku ke ʻape ʻa e lāngilangi ʻo e ʻAfiona. Tali ʻa e ʻofa, lotu mo e hū kuo mau fai atu ni. Mau lotu mo kole kātoa ʻi he mālohi ʻa Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi kia Faifekau Mateaki Fihaki he lotu māfana kuo ne tataki kitautolu ki ai. Fakamolemole ke mou fakapasipasi makehe maʻa e Silapelua Dance and Singing Academy ʻi he efiafi ko eni. Ko e kiʻi fakamanatu pē ʻetau ngaahi lao ki fale ni, ko e bathrooms, hūfanga he fakatapu, ko e ladies he faʻahi toʻomataʻu, toʻomataʻu ʻi mui, pea ko e men leva he faʻahi toʻomataʻu ʻoʻoku ko ē ʻi mui ki he ladies, pea faʻahi toʻohema ʻoʻoku ki mui ki he kakai tangata, hūfanga he fakatapu. Pea mo e mamata paka pē, ʻoku kātaki pē, ʻoku ʻi ai e ʻū ʻakau ʻi mui hē, ʻoku ʻatā lelei ki heʻetau mamata paka. Kae lava ke tau tauhi ki he lao ʻo e fale. Ko e kamata ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni, ke tau kamata ʻaki ʻa e fānau ne nau kau ki he ako tā piano, ʻa e Silapelua Dance and Singing Academy. Fānau ko eni ko e fānau ʻe toko fitu. Fānau pē toko fitu, ʻenau kau ki he polokalama ako tā piano ʻa e Silapelua Dance and Singing Academy. Pea ʻoku fiefia ke nau fakahā atu e ngaahi fasi ne nau ako. ʻOku ʻikai ke fuʻu pehē ke mau aʻu ki he ngaahi kau tā piano lelei ko ē ʻi he ngaahi fonua muli, ka ʻoku mau feinga pē, ko e kamata pē eni, ko e toki māhina pē eni ʻe nima ʻenau ako piano, ʻoku ʻi ai e niʻihi kuo tā 52, ʻi ai e niʻihi ʻoku kei feinga pē he 51. Ka ko e anga pē ia ʻo e ako, pau ke kamata he 51, ʻalu ki he 52, ʻalu ai pē ki he ono. Ko e tafu malaʻe ʻo e tā piano ʻi he efiafi ni, ko Renilia Taani, pea mei Haʻateiho. Pasipasi mai Renilia Taani. Ko Renilia Taani ʻoku ne ako ʻi he ACT Community School ʻi ʻAtenisi, ko hono taʻu hiva eni, pea ko e kiʻi fasi te ne taaʻi atu, ko e Mary Had a Little Lamb. Ko Renilia, ʻoku ne kei tā 51 pē, teʻeki ai ke tā 52 Renilia. Maau pē Renilia, kamata ē. Pasipasi mai Renilia Taani, taʻu hiva pea mei Haʻateiho. Teuteu, punou. Ko e tokotaha fika ua te tau hoko ki ai, ko e kiʻi talavou ia ko Sione Kilisimasi. Ko Sione ko ʻene taʻu valu eni lolotonga ako ʻi he GPS ʻa Nukuʻalofa, ko ʻene lele mai pea mei Havelu, Vaituʻua. Sione, maau pē kamata. Fakamolemole, fakamolemole Sione, leva Sione. Sione, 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 leva ē. Ko Sione, naʻe haʻu pē pea mo ʻene tangataʻeiki, ʻoku fiemaʻu pē ke pack ʻene kiʻi tātā naʻe fai, pea ʻoku kole pē Sione, Sione, haʻu. Ko e toki tau mai ʻene kau peki ko ē ki he tā Sione. Ke nau pack up mai e tā piano ʻa Sione. Sione Kilisimasi, mei Havelu, GPS ʻa Nukuʻalofa. Pasipasi mai kātaki. question, ē? ʻOku lei mai tepi e foʻi fasini mui, ē? Sai, kolokasione, meʻa mai ke ma tuʻu heni, kae hoko atu ʻa e tōtā hoko, lolotonga e ngāue ʻa e kau DJ ki he back up ʻa Sione. Ko e hoko ko Koula, Koula Palelei, pea mei Veitongo. Ko Koula ʻoku ne lolotonga ako pē he GPS ʻa Veitongo. Punou. Pasipasi mai ʻa Koula Palelei mei Veitongo. Punou. Ko e tokotaha hoko ko Kalolaine Kilisimasi. Kalolaine pea mei Havelu. GPS ʻa Nukuʻalofa, ko e kiʻi tuofefine pē eni ʻo Sione. Kalo, leva Kalo, ē? Leva Kalo, ʻai, Kalo. Ka fakafi mai ʻa Kalolaine, Kalolaine Kilisimasi. Ka fakafi mai Kalolaine Kilisimasi. Mou meʻa ange ā kāinga ko e kiʻi fānau ko eni, māhina pē ʻe nima ʻenau ako tā piano, mo ʻenau lava tā e fasi ko ē, e fasi naʻe toki ʻosi tā ʻe Kalolaine, naʻe ʻoku ʻiloa pē ʻi he ngaahi hiva fakakosipeli ko e Waymaker. Pasipasi mai Kalolaine Kilisimasi. Ko e tokotaha hoko ko Luseane Kilisimasi. Ko e lahi taha eni e kiʻi fānau ko eni, nau kau kotoa mai pē ki he polokalama ako tā piano ʻa e Silapelua Dance and Singing Academy. Ko ʻenau lele mai pea mei Havelu, fakamālō atu ki he ongo mātuʻa ʻi hono poupouʻi e talēniti e fānau ko eni, Morris Kilisimasi. Kole atu ke pasipasi mai Luseane Kilisimasi. Ko e hiva te ne taaʻi atu, ko e hiva ʻoku pehē, Jerusalema. Kilisimasi, Luseane Kilisimasi, pea mei Havelu. Te tau foki heni kia Sione Kilisimasi, ke fakakakato atu ʻene kiʻi fasi naʻe ako, e fasi tā atu ʻe Sione ko e Haleluia. Mālō Sione, teuteu, puna ō. subscribe kia Sione Kilisimasi, Punou Sione, mālō ʻaupito Sione. Ko e tokotaha hoko te tau hoko atu ki ai, ko Polikalepo Toke, ko Polikalepo pea mei Tungua, Taina mo Paea pea mo Haʻateiho. ʻE taaʻi atu ʻe Poli ʻa e foʻi hiva ʻa Ed Sheeran ʻoku ʻiloa pē he toʻutupu ko e Perfect. Pasipasi mai ʻa Polikalepo Toke. Ko e fānau eni naʻa nau kau mai ki he ako tā piano. Ko e tokotaha pē ʻoku toe ʻi he polokalama ako tā piano, ko ʻElisepa Moala, ka ʻoku siʻi ngalo e pepa piano ko ē ʻa ʻElisepa, pea ʻoku loto pē ʻa ʻElisepa ke fetongi ʻaki ʻene tā piano ʻene kiʻi hiva. Fiefia pē ʻa ʻIlisepa ke kau pē. Neongo e ngalo ʻene kiʻi pepa tā piano. Ko ʻIlisepa pea mei Vainī, pea mo Matuku Haʻapai. Hi everyone. Before I sing my song, I want to dedicate this song to my dad. He's locked down in Australia, and I hope he's still alive. I heard a voice as you came close, the deer belay and peace alone, but you don't really care for music, do you? Always close like this, I fall for fear. The minor fall and the major leap, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her betting on the roof, her beauty, then the moonlight overthrew you. She tied you to her kitchen chair. She broke her throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. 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 Birds are caught above, but all I ever learned from love was how to shoot somebody who are curious. It's not a cry that you hear at night. It's not someone who's in the light. It's a call and it's a broken hallelujah. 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 Pasipasi mai ʻa ʻElisepa Moala, ko ʻElisepa naʻe tolu fakakātoa he feʻauhi talēniti ʻa e takimamata ʻanepō ʻi he category ko ia ʻa e kau leka, ka ko ʻElisepa naʻe tolu, naʻe fofongaʻi ʻe Sila Pelua Dance and Singing Academy ki he feʻauhi talēniti ko ia ʻanepō. Mālō ʻElisepa. Kimuʻa pea tau hoko ki he item hono hoko, kole pē faingamālie ko eni ke u kiʻi lave pē ki he niʻihi hotau kau sponsor, ʻa ia ʻoku nau angaʻofa mai ʻo makatuʻunga ai e lava ʻa e polokalama ʻo e pō ni. Ko e Tonga Communication Corporation, pe ko e TCC mo e UCOL, fakamālō lahi atu eni he kautaha lahi, pea mo e kautaha tōtōaki tika tā kātoa ʻaupito ko eni ʻi Tonga ni, ʻa e kautaha TCC mo e UCOL, ʻi hoʻomou angaʻofa ʻo fakapaʻanga mai ʻa e polokalama ko ia he pō ni. Pea pehē foki ki he kalapu, ko e Mana Moʻui, Taulanga Mataʻitofe mei Hawaiʻi, fakamālō lahi atu Tauʻatāina Lekune, pea pehē ki he toenga kau mēmipa, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku mou meʻa mai he laini he pō ni, fakamālō atu ʻi he ʻofa lahi kuo mou foaki fakapaʻanga ʻo lava ai ʻa e kiʻi recital ko eni ʻi he ʻuluaki recital ʻa e Pulelulu, pea pehē foki he efiafi ni. ʻOku ʻikai ha lea feʻunga meiate au ke ʻoatu ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni, fakafofongaʻi atu ʻa Fakahoko Taufa, pea mo e toenga ʻo e kiʻi academy. Fakamālō atu foki, ko eni, naʻa nau toki ʻofa mai pē, ko Aspen Moala, pea mei ʻAmelika, pea pehē kia Foʻiʻapiefia, ʻo e foaki kuo mou fai mai, mālō ʻaupito homou loto tō ʻo ke kaungātokoni. Ko Viam Toke, fakamālō atu Viam Toke, taʻomia pē ʻiate au ke ʻoatu e fakamālō he Pulelulu, ka ʻoku ʻikai ha lea feʻunga ʻi he motuʻa ni, ke ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu. Ko e niʻihi pē ia ʻo e kau sponsor, ʻanai ange te u toe fakalau atu ʻa e toenga. Mālō ʻaupito. Mālō, ko e kamata ʻetau kātoanga faiva fakatonga ʻi he efiafi ni, ko e kiʻi finemui, ko Lata ʻi Tuʻatau Naeata. Ko Lata Naeata, ko ia naʻa ne maʻu ʻa e feʻauhi tauʻolunga ʻa e takimamata ʻa e vāhenga vaheloto. Ko Lata naʻa ne ikuna ʻa e feʻauhi tauʻolunga ko ia, naʻa ne fakafofongaʻi atu ʻa e Silapelua Dance and Sing Academy, naʻa ne ikuna ai ʻa e feʻauhi ko ia. Ko Lata ko ʻene lele mai pea mei he matamāhina hopo, Liko Matoto, Tuʻanekivale, Vavaʻu, pea mo e vai ko Niutōua, mei Niua. Te ne tauʻolunga pē fasi naʻa ne tauʻolunga he feʻauhi, ko e Nepituno, ko e maʻimoa ʻo e laʻā ko Unga Fonua, Queen Sālote Tupou Tolu. Kole atu pasipasi mai Lata ʻi Tuʻatau Naeata. Nepituno fai ho malelenga kuo fanongo he tala maheʻa. Ka ne kolosi ʻa e ʻEkueta ʻe hau tuʻi fakaleveleva. Nepituno fai ho malelenga kuo fanongo he tala maheʻa. Ka ne kolosi ʻa e ʻEkueta ʻe hau tuʻi fakaleveleva. Ko e Siufa ka hakonoa ʻa e taulua Tavekioma. Tavekioma. Kumi ki he ʻapi moana ʻo e matakali Polinisia. He tuetue, tue, tue, kae fēfē. Ko e hā kae langi tauanga ē. ʻOfa ke tolonga ʻo topotopo ʻa e hau ʻoku malu ʻi fonua. Mafola he Pasifiki Saute, hono ʻotu motu ne nau ʻave, ka ne fakakū pea ne fē, kalauni sōvale ni ne afe, vahe matangi fakatete, pea mo e ʻa ʻo e vaha mohe, he ko e ʻafenga fakameite, ngataʻanga ʻo e manu taʻane. ʻe fēfē, ko e hā kai langi tauanga ē. ʻOfa ke tolonga ʻo tuputupu ʻa e hau ʻoku maluʻi fonua. ʻE hina mo sini lau ke hake, ʻi he fanga ʻo e ʻotu felenite, tama ko Tangita ko e paʻe, ʻoku kei tuʻu mo e lau pē, kuo lahi ʻa e folau mole, he tau te fua ʻa niu mo tuʻu ē. Ko fakamoʻoni he ʻaho ko ē, ʻa e tepi fakangali fē. Kai fēfē, ko e hā kai langi tauanga ē. ʻOfa ke tolonga ʻo tuputupu ʻa e hau ʻoku maluʻi fonua. Kai fēfē, ko e hā kai langi tauanga ē. ʻOfa ke tolonga ʻo tuputupu ʻa e hau ʻoku maluʻi fonua. ʻOfa ke tolonga ʻo tuputupu ʻa e hau ʻoku maluʻi fonua. Pasipasi mai Ngata ʻi Tuatau Naeata. Pea mo e tauʻolunga fakaʻofoʻofa ko ena ne te ʻosi fakahoko. Ko e faiva hoko, ko e faiva ia ʻa e fānau lalahi. Ka ʻi he lolotonga ʻetau talitali ki ai, kei fakamālōʻia ʻi pehē ni ʻa e niʻihi he kau sponsor. Naʻe ʻomai ʻetau ʻofa kimuʻa ʻi he recital ʻuluaki he ʻaho Pulelulu. Ko Henguli Washington, pea pehē kia Losaline ʻi he vaitafe ko ʻAtele, ʻi he Best Facebook. Kae ʻumaʻā ʻa e Foni Cake Shop, pea pehē foki kia Foʻiʻapi Fiefia, ʻAsipeli Moala, naʻa nau toki aʻutaki mai ʻenau ʻofa, fakamālō lahi atu, pea mo e TCC, pea pehē foki ki he kalapu Mana Moʻui, Taulanga Mataʻitofe mei Hauaiʻi, fakamālō lahi atu hoʻomou ʻofa, pea pehē foki ki he Kasihela Transport, mālō ʻaupito. Ko e kiʻi faingamālie pē ia ʻoku fakalau atu ai e niʻihi ʻo e kau sponsor ʻi he lolotonga ko eni ʻa e teuteu mai ʻa e kulupu faiva ʻa e kau fānau lalahi. ʻIa, ko ʻene maau pē pea mou hoko mai. Mālō. Ko e faiva ʻe kamata atu ʻe he fānau lalahi, ko e Milo Lua. Pea ʻe taki mai ia ʻe Paea Fihaki. Paea Fihaki ʻoku nofo ʻi Fuaʻamotu. Siʻi haʻu ʻa Paea mei Fuaʻamotu, haʻu ʻo ako faiva mai Silapelua, fakamālō atu ki he faifekau, pea mo e fāmili ʻo Paea, hono poupouʻi ʻe Taʻelita Paea. Ko e Milo Lua, pea mo e fānau tangata, fānau fefine lalahi ʻo e ʻAkatemi. ʻIfio ʻa e Hau, motuʻa puaka, mo e haʻofanga tapu, kau lavelave atu, talu mei ʻa Loʻau, kava ke tauhi atu, e finanga ʻo e Hau. Ke he ke ʻilo ʻe he sola, ke mo e kākā, tapu ke kākā, ʻo ngā ʻi kākā, nā ke laka hala, mua ʻo mamaka, ka mau lilo lua, mo fakamui fonua, ka mau lilo lua, mo fakamui fonua. ʻa Paea Fihaki pea mo e fānau lalahi ʻa e Silapelua Dance and Singing Academy. Ko ʻetau faiva hoko, ko e tauʻolunga ia ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, pea ʻoku ʻiloa ko e ʻi he fasi maʻimoa ʻa e Laʻā kuo Ungafonua, ʻoku ʻiloa pē ko e Tavake. Lolotonga ʻetau kei talitali ko ē ki he fānau fefine lalahi, ʻoku ʻi ai e kiʻi kulupu ʻi he social media, ʻoku ui pē ko e ʻOfa ki he Masiva, ko e ʻiloʻi pē he taha kotoa, ko e kulupu ko eni, ʻoku ʻi ai ʻenau donate ki he Silapelua Dance and Singing Academy. Fakamālō atu ki he talēkita ʻa e ʻOfa ki he Masiva, Siosiua V, pea mo e palesiteni, Taueva Vaohea, pea mo e Angi, Salakili Mā Papālangi, pea mo e toenga ʻo e kau admins ʻo e kulupu ʻOfa ki he Masiva. ʻOatu ai pē ʻa e fakamālō mo e talamonū ki he ngaahi fua fatongia kotoa pē. Fānau fefine lalahi, pea mo e tauʻolunga ko e Tavake. Māhina kātoa ne ʻaʻala, ʻasi ʻa e ngalu ʻe anganangana, mo e talanoa ʻoku hakahaka, siʻa fefine ʻoku toli heilala, tānaki atu muʻa haʻo mamana, fuifui e mesi ʻo ʻi moana, ʻoku mānoa he siale tafa, kuo hoko ko siʻoto matana. ʻAoʻao ia tuputupu loa, ʻolukia ai siʻi falahola, ʻe fakaipo e liku hanganoa, ko e sisi ʻo tolua ki kotona, ka ʻe tui ʻi loto nuku ʻalofa, fakavaha mata e mokonia, ʻo fungani he fakaʻotusia, tuku ai ʻana ʻa ke lilika. ʻAoʻao ia tuputupu loa, ʻolukia ai siʻi falahola, ʻe fakaipo e liku hanganoa, ko e sisi ʻo tolua ki kotona, ka ʻe tui ʻi loto nuku ʻalofa, fakavaha mata e mokonia, ʻo fungani he fakaʻotusia, tuku ai ʻana ʻa ke lilika. ʻAue ʻahe, ʻai tavake, taki kafoa, pea mo late, pei tatalo, kakau nohe, ko e kiaki, ki siupe, ʻaue ʻahe, ʻai tavake, ʻo kapahe, ʻe peleniane, tau lama, Sai, tuʻu maʻu ai. Mic check. Ko e fānau fefine ko eni mei he ngaahi feituʻu kehekehe pē. Fakaʻamu ke ʻomi pē kiate kinautolu ke fakahā atu honau hingoa pea mo e feituʻu ʻoku nau lava mai mei ai. Kamata pē mei he tafaʻaki ko eni. ʻOsi, ʻalu eni, ē? Ko hoku hingoa ko Lata Naeata, ʻoku ou lele mai mei Fangaloto. Lata Naeata mei Fangaloto. Ko hoku hingoa ko Pae Lotiaki, ʻoku ou lele mai mei Fuaʻamotu. Fuaʻamotu. Ko hoku hingoa ko Loisi Sālote Vaelea, ʻoku ou siʻi kakau mai mei he Lolo Halaevalu, ʻOtea, Feletoa, pehē atu ki Haʻateiho, ʻofa atu mālō. Loisi Vaelea mei Feletoa, nofo Haʻateiho. Ko hoku hingoa ko ʻOkalani Māsima, mei Vavaʻu, nofo Haʻateiho. ʻOkalani Māsima, nofo Haʻateiho. Ko hoku hingoa ko ʻEnisilova Kuniselu, ʻoku ou lele mai mei Tokomololo. ʻEnisilova mei Tokomololo. Ko hoku hingoa ko Fotuikalile, ʻoku ou lele mai mei Kolohau ʻi Tonga ni, Kahoua. Fotuikalile mei Kahoua. Ko hoku hingoa ko Sisilia Velonika Heilala Leaʻaetoa, ʻoku ou lele mai mei Haʻateiho. Sisilia Leaʻaetoa mei Haʻateiho. Kole ke mou pasipasi mai, fānau fefine lalahi ʻa e Silapelua Dance and Singing Academy. Te tau hoko atu ai pē ki he fānau iiki ʻaupito. Ka ʻi he kimuʻa pea hoko mai e fānau iiki ʻaupito, ʻoku ʻi ai e tokotaha hiva eni ko Charlie Cole. Hiki nima kuo ʻosi fanongo he hiva ʻa Charlie Cole. ʻOku ʻi heni ʻa Charlie Cole, ke ne fai ʻete kiʻi hiva ʻoku pehē Failotoloto. Ko e failotoloto ko e meʻa ʻoku ʻikai sai. ʻOku ʻi heni ʻa Charlie Cole ke fakamanatu kiate kitautolu ngaahi faʻē, ʻoku ʻikai ke sai e fakalotoloto. Test. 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 Mālō e lelei, mou sai pē. Pasipasiʻi Charlie Cole pea mo J Boy. Ko e taha pē eni e toʻutupu ʻo Tonga, ko hona talēniti ko e hiva, ʻoku fakaʻamu pē Silapelua Dance and Sing Academy ke hoko e platform ʻo e pō ni, ke ʻata ki tuʻa e ngaahi talēniti ʻa e toʻutupu ʻo Tonga. Pasipasiʻi mai Charlie Cole pea mo J Boy. Sai, houʻeiki mo hotau kāinga. Ko e foʻi hiva ko ena naʻa ma hivaʻi atu, ʻoku pehē fakalea, failotoloto ʻa hoʻo faʻē, uisa taʻahine pe te u fēfē. Ko e foʻi hiva ko eni naʻe faʻu ia ʻi he lolotonga high school, taimi ni ko e 30 tupu ʻene taʻu. Ko koe pē ʻoku ke ʻi he high school, naʻe ʻosi fai pē ʻeku kiʻi manako fefine he foʻi taimi ko eni. Pea ko e manako fefine naʻe fai ki Hahake. Pea ʻoatu e foʻi hiva ko eni, kia moutolu hono pē ʻoku mou ʻi heni, mo homou kaumeʻa he pō ni. Mālō. DJ? Mango mo Ueno. Ko J-Boy foki pea mo Charlie Kou, naʻa kei single lōua pē, teʻeki ke na maʻu hoa. Lolotonga ʻetau talitali kia J-Boy mo Charlie Kou ke maʻu e meʻalea, ʻoku fakamanatu atu ai pē kia kimoutolu ʻoku fie fakapale pea mo mou ʻofa donation he pō ni, mou kātaki atu pē meʻa atu ki he kumete ʻe tānaki atu ki ai ʻetau ʻofa, ʻe hoko ia ko e koloa pea mo e tokoni lahi ki he fānau ʻa e Fila Pelua Singing and Dancing Academy ki hono fakaleleiʻi ʻa e hall ʻoku fakahoko ai ʻa e ako meʻa ʻi Haʻateiho, ʻa ia ko e Hall Sialata. Ko e live stream, ko e live lolotonga live he pō ni, ko e live stream Tonga ʻi he Facebook, pea mo e YouTube, ko Paula Moimoi. Mālō. Mou kātaki pasipasi kia J-Boy mo Charlie Kou. Yo! He ko au Charlie Kou. Pea mo J-Boy. Kei feinga atu pē. Yo. Fakaʻofa ai. Ui, ui, pē. Fakamolemole ki hoku ʻofaʻanga, kae ʻatā pē ke u talatalanoa ʻa e moʻoniʻi meʻa kuo u aʻusia. He ko e moʻoni ko u kafo tokotaha ʻi he fai ʻoto mai ʻa hoʻo kāinga. Ko e hā nai ʻenau palopalema? Ngali pē pe ko ʻeku masiva, he ko e palakū ʻeku potungā. Hala haʻaku ke ʻai maʻau, ke liliu ai ʻenau fakakaukau. He ko e moʻoni ko e masiva au, ka ko eni pē te u toe tala atu. Pea ke maʻu ʻeta fakapapau, ʻoua te ke hoha koe ki heʻenau lau. Kae tuku pē ke feinga ko e hā, ha meʻa ʻe solova ʻaki e palopalema. Ko e ʻofa moʻoni ʻa e ʻofa vivili, ko e ʻofa ia ʻoku ʻikai heliaki. Hangē ha faka ʻoku folau he tahi, neongo ha matangi ʻe kei heliaki. Tuku pē, feinga ko e hā, taʻahine, ka fai pē ho loto na, ʻoku ou ʻofa atu kiate koe. Ke mahino atu ʻeku ʻofa ʻia koe. Ka ko toe hā. Feinga pē. Ui ko pē. Pasi ʻe peau ki he ʻutu fonua, kae ʻalu noa pē ʻe kulo ʻi mata. He faingataʻa kuo tefuesia, ʻe manako noa ʻaku hoʻo fofonga. Ka feinga mai ʻa hoʻo kāinga, ke taʻofi pē pea ʻe takaumeʻa. ʻE fakaʻapaʻapa ki hoʻo faʻē, ʻisa naʻa taku ʻo siʻi pehē. ʻOku ou tuku hifo ʻa ʻene pōlale, ka ko e moʻoni ko u kafo loto pē. He ʻene lea mai ʻo pehē, ʻikai ke feʻunga au mo koe. Pea ke kātaki tala ange pē muʻa, ne u fie laka ka ko hoʻo lea. Ke ʻai pē ke takaumeʻa, ʻo manatu ai ki he kutu puhake. ʻA e akonaki mai ʻa ʻeku faʻē, ke fakaʻapaʻapa ki he kakai fefine. He ʻoku ʻi ai pē ʻeku tuofefine. Te u tali ai ke tā kaumeʻa, pea ke hoko foki ko hoku ʻofaʻanga, kae feinga mai ʻa hoʻo kāinga ke taʻofi pē pea ʻe tā kaumeʻa. Ko e hā naʻe nau palopalema, ngali pē pe ko ʻeku masiva, pe ko e palakū ʻeku fōtunga. Hala haʻaku ke ʻai maʻau, ke liliu ai ʻenau fakakaukau. ʻOfa atu. Pasipasi kotoa kia Charlie Cole pea mo J-Boy. Fakamālō lahi kia Charlie Cole pea mo J-Boy ʻi he hiva ko ia ne toki fakahoko. Fakamanatu kiate kitautolu mātuʻa tauhi fānau, fakasiʻisiʻi e meʻa ko e fakalotoloto. Te tau hoko atu pē ki he fānau iiki ʻaupito. Pea mo e tauʻolunga fakatonga, tauʻolunga tokolahi, te nau fakahoko atu. Ko e fānau ko eni, ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe pē ʻi Tonga ni. Kamata pē he taʻu 4, ʻo aʻu ki he taʻu 10. Holo pē hoʻo meʻa tamasiʻi Haveatungua, kae kei ʻoatu ai pē fakamālōʻia ʻetau kau sponsor ʻi he pō ni, ko e niʻihi eni naʻa nau aʻutaki mai ʻenau ʻofa ʻi he ʻaho ni ia ʻo lave ai ʻa e recital ko eni fakaʻosi he pō ni, ko Cynthia Piutau, pea mo Vai Piutau, pea pehē foki kia Fineongo, pea mo Tapaita Tonga. Fakamālō lahi kiate kimoutolu hoʻomou ʻofa, pea mo hoʻomou tokoni lahi ʻo fai mai maʻa kimautolu he pō ni, lava ai ʻa e fakaʻaliʻali ʻa e talēniti ʻa e fānau ni. ʻIkai foki ke taʻetuʻutuʻu hono fakamālōʻia ʻa e kalapu Mana Moʻui, Taulanga Mataʻitofe ki Hauaiʻi. ʻOku mau fakamālō atu hoʻomou tokoni mai, Fautave Veikune, pea pehē ki he toenga kau mēmipa, hoʻomou tokoni mai ʻo fakapaʻanga mai ʻa e pō ko eni, lava ai hono fakaʻaliʻali atu ʻa e talēniti hako tupu e fonua. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga, mau ʻoatu ʻa e mau fakamālō kiate kimoutolu. Pehē foki ki he TCC mo e UCOL, kautaha tika taha, tā kātoa taha ʻi Tonga ni. Fakamālō atu hoʻomou angaʻofa, fakapaʻanga mai ʻa e pō ko eni, lava lelei ai ʻa e ʻuluaki recital ʻi he efiafi Pulelulu pea pehē ki he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Pasipasi mai e longaʻi fānau, ʻamanaki ke nau fakahoko atu ʻenau, fakaʻaliʻali atu ʻenau talēniti tauʻolunga. Ko e kiʻi fānau ko eni, ko e fanga kiʻi pilinisesi eni ʻo e ʻAkatemi. Pea ʻoku, neongo ko e kiʻi tālunga te nau fai atu, miniti pē ʻe 3, ka naʻe teuteu ia ʻi he fuʻu māhina ʻe 5. Fānau ko eni, fakamālō atu ki he mātuʻa, mālō ʻaupito siʻono ʻafea ʻa e Sila Pelua Dance and Sing Academy, ke fai hono teuteu e kau misi Heilala eni ko ē he 2030 ʻoku nau tuʻu ki muʻa ni, ʻamanaki ke nau fai ʻa e tauʻolunga ʻi he fasi ko e Manu ʻo Palataisi, ko e maʻimoa pē ia ʻa e Laʻā kuo Ungafonua, Kuini Sālote Tupou Tolu. Kole pē pasipasiʻi fānau iiki ʻa e Siuʻapelua Dance Academy, pea mo ʻenau tauʻolunga tokolahi, ko e Manu ʻo Palataisi. Check. Pasipasi mai fānau iiki ʻaupito ʻa e Siuʻapelua Dance and Singing Academy, pea mo e tauʻolunga mālie ko eni naʻa tau ʻosi fakahoko. Lue mālie pē, lue mālie pē. Check. faingamālie ko eni te tau hoko atu ai ki he taha pē ʻo e kau fefine ʻiloa he mūsika ʻi he silapelu ua, ko hono hingoa ko Saila Mesui. Ko Saila, tupu hake pē ʻi Haʻateiho, nofo pē ʻi Haʻateiho. Tā ko e kelekele ʻaki pē Haʻateiho. Te ne fai ʻa e hiva ko e To Love Somebody by Michael Porter. Mou pasipasi mai Saila Selui. There's a light, a certain type of light that's never shone on me. And I want my life to be, to live with you, to live with you. There's a way that everybody says to do each and every little thing. But what does it bring if I ain't got you? If I ain't got you, say, baby, you don't know what it's like. If you know the sing with me, baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Oh, yeah. In my mind, I see your face again. I know my frame of mind. You ain't got to be so blind. I'm blind, so very blind. I'm a woman. Can't you see what I am? I live and breathe with you. But what good does it do if I ain't got you? If I ain't got you, baby, you don't know what it's like. 'Cause baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Oh, yeah. 'Cause baby, you don't know what it's like. Yes. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody, to love somebody. You don't know to love somebody the way I love you. No, no, you don't know to love somebody, to love somebody the way I love you. To love somebody, love somebody the way I love you. Give a big hand for Shaila. Mālō Shaila, hiva mālie. ʻi he pō ko eni, kae fakamanatu atu ai pē. Fakamanatu atu ai pē ko e ʻofa ko ia naʻe foaki mai ʻe he peesi ʻi he social media, ʻa e Facebook, ko e ʻOfa ki he Masiva, ko e talēkita ko Sosiua V, pea mo e palesiteni ko Taueva, ko e angi ko Salakili Mapapālangi, pea mo e kātoa e kau ʻetimini, mau fakamālō lahi kiate kimoutolu ʻi hoʻomou ʻofa, pea mo e foaki loto tō ko ē kuo mou fai he pō ko eni kiate kimautolu. Mālō ʻaupito. Fakamanatu atu pē, ʻa kimoutolu ʻoku mou meʻa mai pea mei he ngaahi fonua muli, pea pehē ki Tonga ni, ʻoku ʻikai ke mou lava mai ki he fale kamataʻanga sipoti ko eni ʻi ʻAtele. Ko ʻetau peesi ʻi he Facebook, ko e live stream Tonga, ʻoku lolotonga live atu ai, pea pehē foki ki he YouTube, ko Paula Moimoi ia. Fakamālō atu ʻi he live ʻo e pō ni, mālō ʻaupito. Fakamālō foki kia Lino, he Lino Record, pea mo Toto, pea pehē foki kia DJ Nuni, ʻa ia ko ʻAlauni, fakamālō atu kia moutolu he fakavelevela mai, talu pē mei ʻaneefiafi ʻo aʻu mai eni ki he houa ni, ʻi he Pulelulu pea mo e pō ni, fakamālō atu ʻi hoʻomou loto tō ʻo tau ngāue fakataha ʻi he ʻuluaki recital he Pulelulu pea pehē foki ki he pō ni. Mālō ʻaupito. Ko e faiva te tau hoko atu ki ai, ko e fānau tangata lalahi ia. Pea mo e faiva te nau fakahoko atu ko e mako, ko e fasi, ʻOiauē fakapō siʻoku loto. Pasipasi mai ʻa e fānau tangata lalahi ʻa e Senior Blue Adventist Skiing Academy, tuʻu maʻu. Kamata pē mei he faʻahi ko eni, fakahā mai ho hingoa mo e feituʻu ʻoku ke haʻu mei ai. Lele mai mei Malako, ngā ko te au, ko e hingoa ko Christopher Fakaosilea, Leaʻaetoa Maea, Suete Malako. Christopher Maea mei Malako. Ko hoku hingoa ko Dion Wera, ʻoku ou haʻu mei Haʻateiva. Dion Wera, Haʻateiva. Ko hoku hingoa ko Manako Vakalahi, ʻoku ou nofo pē ʻi Haʻateiva, mālō. Manako Vakalahi, Haʻateiva. Ko hoku hingoa ko Via Makahili, ʻoku ou lele mai mei Pea, teʻeki au ke sō. Via Makahili pea mei Pea. ʻIo, ko hoku hingoa ko Pasiliti Haisini-Manu, ʻoku ou haʻu mei Vainī, ʻi Town. Pasiliti Manu pea mei Vainī. Ko hoku hingoa ko Lousala Tailakepa, ʻoku ou lele mai mei Vakaloloa. Ko Keisini Kolo pē. Mālō. Lousala Tailakepa pea mei Vakaloloa. Ko hoku hingoa ko Feleti Lui Taufa, pea ʻoku ou lele mai mei Havelu, fakamaʻu ki Haʻateiho ni pē. Mālō. Havelu. Kātaki pē faingamālie ko eni ʻoku kole atu ai ki he meʻalele ko e C1745. ʻOku fiemaʻu hoʻo meʻalele ke kātaki ke kiʻi ʻunu mei he tauʻanga meʻalele ko eni, tafaʻaki fakahahake ko ē ofi ki he malaʻe tāpulu ʻa e indoor, ʻAtele kātaki, ka ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻalele ʻoku fiemaʻu ke mavahe atu, fakamolemole, mālō. Kapau ko e fika ia, kapau ʻoku fehālaaki toki fakahoko mai. Our next item for tonight will be performed by our young kids, young warriors of Silapelua Singing and Dancing Academy. They are going to perform us a mako. Please give a big hand for our young warriors. These beautiful young boys will perform a mako to a song called Taunuʻu Ne Malama. Kole pasipasi mai fānau tangataʻeiki ʻa e Silapelua Dance Academy, pea mo e faiva mako, ʻamanaki ke nau fakahoko. Taunuʻu ne malama fakafō siʻi folau ki Suva, fēfē hoʻo tali ʻa e laione ʻo Malaʻekū. Na ko e ʻuluaki siko te u tupu ki ai mo e vunga, tokanga ʻa e haʻanga na telia ʻa e kaina māhanga. Taunuʻu ne malama fakafō siʻi folau ki Suva, fēfē hoʻo tali ʻa e laione ʻo Malaʻekū. Na ko e ʻuluaki siko te u tupu ki ai mo e vunga, tokanga ʻa e haʻanga na telia ʻa e kaina māhanga. ʻOia ʻo Saloloma, ʻoia ʻo Saloloma, hinga no muita, sa tiaka mai Suva, futi polo ne tangane, ʻita ka vaka rokoroko, telia na ʻa ʻita ʻa sia ko Veiongo. ʻOia ʻo Saloloma, ʻoia ʻo Saloloma, hinga no muita, sa tiaka mai Suva, futi polo ne tangane, ʻita ka vaka rokoroko, telia na ʻa ʻita ʻa sia ko Veiongo. ʻOia ʻo Saloloma. ta rokoroko, telia naʻa ʻita ʻa e sia ko Veiolo. Pasipasi mai fānau tangataʻeiki. Te tau hoko atu ki he hiva, ko e faiva ko eni, ʻe hivaʻi atu ʻe J-Boy, kae faiva ʻa e fānau lalahi. Kei fakamālō atu ai pē tamasiʻi Havea Tungua, siʻo kei meʻa fuoloa, kei mamata, mo meʻa ki he fānau, ki he faiva e fānau ko eni. Ko e fānau lalahi, ko e maau pē, pea mou meʻa hake ki loto. Lolotonga ko ē ʻetau tatali ki he fānau lalahi ke nau maau mai fakataha mo J-Boy, kei fakamanatu atu ai pē ʻetau kau sponsor, ʻa ia ko TCC mo UCOL, Kalapu Mana Moʻui, pea mo e Taulanga Mataʻitofe mei Hawaiʻi, pehē foki kia Aspen Moala, pea mo Foʻiʻapi Fiefia, Cynthia Piutau, Vai Piutau, Violani Pongi, Fineongo pea mo Tapaita Tonga, Viliami Toke, Sione Tuifiohui mo e fāmili, pea pehē foki ki he ʻOfa ki he Masiva. Mālō. Ka tau sio taha kia J-Boy. Holo pē hoʻo meʻa tamasiʻi Havea Tungua, kae fakamolemole pē ko e faingamālie ia ʻoku lolotonga siʻi fakavavevave atu ʻa J-Boy ʻo pēpē mai, kae tuku pē muʻa e faingamālie ni ke talatalanoa atu ai, ke tau ʻapi mo Sila Tailua Singing and Dancing Academy. Ko e kiʻi foʻi hiva ʻoku ʻamanaki ke nau fakahoko atu, ke fakahoko atu pē ia ʻe he tangata hiva ʻiloa ko ia ʻi Tonga ni ko J-Boy. Pea ʻoku ʻamanaki ke fakahoko atu ʻe he fānau fefine, ko e fānau tangata ko eni ʻa e Sila Tailua. Ko e kiʻi foʻi hiva ʻofa faka-Tonga pē. Pea te nau tauangaʻi atu pē ʻi he founga ʻo e kiʻi foʻi hiva ko eni. Ka te mou toki meʻa mai pē ki ai kata. Fakamanatu atu pē ʻa ʻetau puleke. Ko hoʻomou ʻofa ʻe lau ia ko e koloa ki he fānau ko ia ʻa e Sila Tailua Singing and Dancing Academy, ki hono fakaleleiʻi ʻa e holo ʻoku lolotonga fakahoko ai ʻa e ako meʻa ʻi Haʻapiʻio, ʻa ia ko e holo Sialata. Pea pehē foki ki he peesi Facebook, ʻoku lolotonga live atu ai ʻa e live stream Tonga, pea mo e YouTube, ko Paula Muimou ia, ʻoku na lolotonga live atu he efiafi ni ke aʻu atu ʻa e recital ʻo e efiafi ni ʻi he ngaahi lotofale kotoa ʻi Tonga ni, pea pehē foki ki muli na foki. Ko e hiva ʻe fai atu ʻe J-Boy, ko e hiva pē ʻoku ʻiloʻi, ʻoku ʻiloa pē ʻi Tonga ni ʻoku ui ko e Te U Toe Lelea Pē, pe ʻoku ʻiloa ko e Fie ʻAonga Kiate Koe. Pea ʻe tauʻolungaʻi atu ʻe he fānau lalahi, Sila Tailua Dance and Singing Academy, ko hono faʻifaʻitakiʻi atu ʻo e anga ʻo e ʻāʻā faka-Tonga. This item will perform by our young boys and girls of Silabelua Singing and Dancing Academy together with young man here, J Boy. They are going to perform a Tongan love song. Mālō. This is how Tongan people date in the past days. Fie ʻaonga kiate koe. Fakamahino kia koe, ko siʻeku toki ʻilo ē, ʻa e manako fefine, he te u toe lele ake, fakamahino kia koe, ko siʻeku toki ʻilo ē, ʻa e manako fefine. Heʻeku sio kia koe, pea u holi tuʻu pē, ʻa siʻoku loto vale, ko e fie ʻaonga kia koe. Haʻu muʻa ke tau ʻo mata mai na hopo, ʻuta mo fanongo ki siʻi leʻo ʻo e teniko, ʻe siʻi malama ʻa e fā ki he funga tasaua, ko siʻene fakaʻānaua ki he huni kaupula. Heʻeku sio kia koe, pea u holi tuʻu pē, ʻa siʻoku loto vale, ko e fie ʻaonga kia koe. Hopo atu ki toafa, ʻo tuʻu ai ʻo mamata, naʻa ke hangē ko ha sioʻata, ʻa siʻene tapa mei he vaha. Heʻeku sio kia koe, pea u holi tuʻu pē, ʻa siʻoku loto vale, ko e fie ʻaonga kia koe. Heʻeku sio kia koe, pea u holi tuʻu pē, ʻa siʻoku loto vale, ko e ki he ʻaonga kiate koe. ʻAsi ʻoku loto vale. Ko e fie ʻaonga kiate koe. ʻIo, ko e kiʻi finemui ʻoku haʻu ʻo totongi mai e paʻanga ʻe 50 ko eni. Kole mai, kātoa e kau tauʻolunga ko eni muʻa ko eni, ke mou kātaki ʻo meʻa mai ʻo nofo ki lalo, kae lava ke sio atu kia J-Boy. Kole atu, toe haʻu foʻou mei muʻa. Kātaki, kātaki J-Boy, ʻai fakaʻosi. Mālō. Check. Ko e hingoa foki ʻo J-Boy, ko Sosefo Falemahafu. Ka ko hono hingoa star ko J-Boy. Sosefo Falemaka, kātaki. Fakamahino kia koe, ko siʻeku toki. Oh, yeah. ʻA e manako fefine. Ke fakamahino kia koe. Tō, ā? Ko siʻeku toki koe. ʻA e manako fefine. Heʻeku sio kia koe. Au holi tuku pē. ʻAsi ʻoku loto vale. Ko e fie ʻaonga kia koe. Haʻu muʻa ke tau mata mai na hoko. Ke tau ta mo fanongo. Siʻi leʻo ʻo e tēniko. Siʻi malama ʻa e fā. Ki he funga kasaua. Ko siʻene fakaʻānaua. Ki he huni ʻaupula. Haʻu ange ke loko ena. Heʻeku sio kia koe. Au holi tuku pē. ʻAsi ʻoku loto vale. Ko e fie ʻaonga kia koe. Kelo, haʻu ko mali e tali atu. Hopo atu ki ʻeni tapa mei he vaha. He ʻeku sio kia koe, pea u holi tuku pē. ʻAsi ʻoku loto vale. Ko e fie ʻaonga kia koe. He ʻeku sio kia koe, pea u holi tuku pē. ʻAsi ʻoku loto vale. Ko e fie ʻaonga kia koe. ʻAsi ʻoku loto vale. Ko e fie ʻaonga kia koe. Mou pasipasi mai ʻa Sosefo Falemaka, pe ko ia ʻoku ʻiloa ko J-Boy, pea mo e hiva mālie naʻa te kosi fakahoko. Mālō ʻaupito Sosefo e tokoni pea mo e poupou. Kimoutolu fie tauʻolunga pehē, ʻatā ʻaupito pē Sila Pelua Dance and Sing Academy ke ke kau mai ki ai. Ko e hiva mālie foki ko ia naʻe toki ʻosi hono fakahoko. ʻOatu ia maʻa e kalapu Mana Moʻui Taulanga Mataʻitofe ki Hauaiʻi mo lolotonga meʻa mai ʻi he live, naʻe ʻoatu e hiva ko eni maʻa kimoutolu. Pea ko homou taʻahine touʻa eni kelo ko ē naʻe tulafale he tafaʻaki ʻa J-Boy. Vave taha feingaʻi mai ha minita ke ʻalu atu ʻo touʻa. Ko e faiva hoko, ko e fānau fefine lotoloto ia, te nau fai te tau. Ke ʻoatu pē fakamālō kiate koe tamasiʻi Havea Tungua, sio ki he meʻa fuoloa, poupou ki he talēniti e fānau ko eni. Toe pē kiʻi foʻi faiva ʻe ua, ʻosi pē eni, pea faiva fakaʻosi ena. Ke tulou mo e talamonū ʻo e fonua, ʻi vai ʻi he motu mo Motuʻa. Tau fakameʻi ke mau talanoa ki hono tuʻunga, siʻotau fonua mo hono faʻunga. Ke tulou mo e talamonū ʻo e fonua, ʻi vai ʻi he motu mo Motuʻa. Tau fakameʻi ke mau talanoa ki hono tuʻunga, siʻotau fonua mo hono faʻunga. ʻO kapō hau e fakaninu mahele, pea langa mai e tokaʻi ʻolunga hele. ʻA e fakatuʻu ke tukutuku ʻa pea hili ʻo hono kaumuʻa ka hoku taki ʻa talu mei muʻa. He fatu ia ki hotau fatunga mo e ongota, ka lava ʻo konga ʻe hono kafa. Kau haka he longi he maʻi mo tuku fonua, ʻe valau kau haka kuoka. ʻO kapō hau e fakaninu mahele, pea langa mai e tokaʻi ʻolunga hele. ʻA e fakatuʻu ke tukutuku ʻa pea hili ʻo hono kaumuʻa ka hoku taki ʻa talu mei muʻa. Taʻahine peʻi, taʻahine peʻi e kangai ē. Taʻehe, taʻehe ki he ʻatu pelelite. Mamata he lau, mamata he lau manu kava ke ʻoka ke siu pea ke tuetue. ʻOka ke siu pea ke tuetue. Hūfanga. he, he tutu ki ʻolunga. Tapu mo e kalafu mo e kafa ʻo e Tumatupuʻa. Tupu le fonua ko hono lalanga, ko e kau fatungamotuʻa. ʻAo niu ai ʻa lalo mo ʻuta ʻa fonua motu mo e hingo ku, e kano kupolu ʻi Malaʻekula. E tuketuke ʻana ia ʻo e motu, ʻo e motu ka ko ʻene fuka. Siʻene taʻalo ko e fanongonongo. He kalo ni kali tai he poto, moʻunga ʻo Tonga ka ko hono loto, he, he, ka ko hono loto ke puna pē hopo, ke puna pē hopo, he ko hono loto. He ʻio, ʻio, ʻio. He ʻio, ʻio, ʻio. Naʻe fakakupe ʻanepē, ke fakatapui pē toe vete. Tuku pē muʻa hotau efe ke tau foki tuki ha ʻaho kehe. Te u foki pē ki ha kau tapu, ki ha laka pala mo Loʻamanu. He ko e takuʻa mo e malau, haka he kalo ni tala ʻe Loʻau. He kalo ni kali tala ʻi he moto, ʻOtua mo Tonga tofiʻa e nofo. He ʻilo lalo ʻa ʻilo ʻe he poto, moʻunga ʻo Tonga ka ko hono loto, he, he, ka ko hono loto ke puna pē hopo, ke puna pē hopo, he ko hono loto. He ʻio, ʻio, ʻio. He ʻio, ʻio, ʻio. Naʻe fakakupe ʻanepē, ke fakatapui pē toe vete. Tuku pē muʻa hotau efe ke tau foki tuki ha ʻaho kehe. Te u foki pē ki ha kau tapu, ki ha laka pala mo Loʻamanu. He ko e takuʻa mo e malau, haka he kalo ni tala ʻe Loʻau. Oi. Pasipasi mai e fānau fefine lotoloto, pea mo e tauʻolunga ko ena naʻa nau toki ʻosi fakahoko. Lolotonga pē ʻetau teuteu ki he faiva ako, ʻoatu ai pē heni ʻa e fakamālō ai pē, ʻikai ke faʻa, kae tuku ʻa e fakamālō ki he kau sponsor. ʻOku ou tui ko e faingamālie fakaʻosi eni ke u fakalao atu ʻetau kau sponsor ko ia, naʻa nau meʻaʻofa mai ʻa e ngaahi tokoni fakaepaʻanga ʻi he Pulelulu pea pehē ki he pō ni. ʻOku ʻoatu ʻa e fakamālō kiate kimoutolu ʻi hoʻomou ʻofa ki he Kalapu Mana Moʻui mo e Taulanga Mataʻitofe mei Hawaiʻi, Fautale Leikune mo e toenga kau mēmipa, mau fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ʻi hoʻomou ʻofa. Pea pehē ki he Pule pea mo e kau ngāue ʻo e TCC mo e UCOL, mālō ʻaupito hoʻomou ʻofa naʻe foaki mai maʻa e kulupu faiva taʻeʻiloa ni. Pea pehē foki kia Paul, pea mo Talahiva Vaitohi, pea mo e Vaitohi Enterprises. Fakamālō atu kiate kimoua ʻi hoʻomou foaki naʻe fakahoko. ʻUmaʻā foki ʻa e Kalapu ʻOfa ki he Masiva, ki he CEO, Mema Vehikite, pea mo e toenga kau mēmipa, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Pehē foki kia Aspen Moala, Heimuli Washington, Foʻiʻapi Fiefia, Cynthia Piutau, Vai Piutau, Violani Pongi, Fineongo, pea mo Tapaita Tonga, Liam Toke, pea mo Heimuli Washington, Cascade Transport, Foni Cake Shop, pea pehē kia Savelio Mataele, kae ʻumaʻā foki ʻa Sion Tufio Hui pea mo ʻAivi Hui mo e fāmili mei ʻAositelēlia, pea ʻikai foki ke ngalo ʻa koe Ula Tone. Mau fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ʻi hoʻomou ʻofa, pea mo hoʻomou tokoni. Lava lelei ai ʻa e recital ʻi he efiafi Pulelulu, pea pehē foki ki he efiafi ni, ki hono teke ʻo e talēniti ʻa e fānau, pea mo e hako tupu ʻo e fonua. Mou meʻa mai ki he item hoko, mālō. ʻOku tau aʻu mai ki he faiva fakaʻosi ʻo e pō, e recital ko ia ʻa e Silapelua Dance and Singing Academy, ʻe fakahoko atu ʻe he fānau lalahi. Pea ʻoku ʻoatu e faiva ko eni maʻa kimoutolu kotoa pē, mou meʻa mai he pō ni, Mālō siʻomou poupou, hoʻomou meʻa mai ke teʻeki ai pē talēniti fānau. ʻE fakahoko atu ʻe he fānau ʻa e faiva ko eni fakataha pea mo e finemui ko Hepisipa Pauʻu. Ko Hepisipa, ko ʻene lele mai ia mei Hepiu ʻo Tafahi, Kolofoʻou, Silapelua, Haʻateiho. Ko e faiva te nau fakahoko atu, ʻoku ui pē ko e Ratu ʻEtuate, ko e faʻu ʻa Melenaite Tuʻipelehake ki he pekia ko ia ʻa Ratu. Our very last item for tonight will be performed by our boys and girls with Hepisipa Pauʻu. They will performing one of our Tongan farewell song composed by Melenaite Tuʻipelehake, which is Ratu ʻEtuate. Kimoutolu ko ia ʻoku mou fie hū mai ki he Silapelua Dance and Singing Academy, ko e enroll ko ia ki he semesitā ua, ʻe fakahoko ia ʻi he uike fakaʻosi ʻo Siulai, pea kamata leva e polokalama ako faiva, ako tā piano, ako hiva, ako faiva faka-Tonga, ako faiva faka-Pasifiki, ʻi he faʻahitaʻu hono ua, ʻo e taʻu ko eni, ʻi he uike ʻuluaki ʻo ʻAokosi. Ko ia mou pasipasi mai, Hepisipa Pauʻu, pea mo e fānau lalahi ʻo e Silapelua Dance and Singing Academy, pea mo e faiva fakaʻosi ʻo e pō ni, ko e Ratu ʻEtuate. pasipasi mai Hepisipa Pauʻu, pea mei Haʻateiho mo Kolofoʻou, pea mo e hiva fakaʻofoʻofa ko ia, ko e Ratu ʻEtuate, naʻe faivaʻe ʻe he fānau lalahi Silape Lua Dance and Singing Academy, ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Ko ʻetau aʻu mai ki he finale ko ia ʻo e pō ni, ko e kiʻi hiva, pehē How Great Thou Art, ko e fakaʻamu pē ke fakafoki kotoa pē lāngilangi ki he ʻEiki. Fakafoki kotoa pē lāngilangi ki he ʻOtua, ngaahi faiva naʻe fakahoko ʻe he fānau. Kole atu ki he fānau kotoa pē Silape Lua Academy, ke mou meʻa mai ki he faʻahi ko eni, fakahahake ʻo e siteisi. Ko e hiva ko eni ʻe fakahoko atu ʻe Saila. Fakaʻosi ʻaki e pō ni, pea mo e kātoanga recital ʻa e Silape Lua Dance and Singing Academy. ʻAi, Saila Masiu. Yes. Ko e hili e hiva ʻa Saila, fakaafeʻi leva e tangataʻeiki faifekau ke ne fai ʻa e lotu fakaʻosi maʻatautolu. Oh Lord, my God, when I in awesome wonders consider all the worlds thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, that powerful art the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Oh Lord, my God, when I in awesome wonder consider Kole pē ki he fānau mou kātaki ʻo maau pē heni. Kae ʻoatu muʻa e faingamālie ko eni kimuʻa pea fakahoko atu ʻa ʻetau lotu tuku. ʻOku ou fie toʻo e faingamālie ko eni, Tamasiʻi Havea Tungua, pea pehē ki he kau tauhi fānau, ha fakamālō lahi pea mei he faiako ʻo e Silapelua Singing and Dancing Academy. Pea ʻoku ou fakafofongaʻi atu kimautolu kotoa pea mo e kau faiva. Mau ʻuluaki tuku pē ha fakafetaʻi ki he ʻOtua heʻene ʻofa, pea mo ʻene fakahoko mai ʻa e ngaahi misi naʻa mau fononga mai mo ia, pea kuo hoko ia ʻo moʻoni ʻi he pō ni, ʻa e lava lelei ʻa e polokalama recital ʻi he pō Pulelulu pea pehē ki he pō ni. Fakamālō atu ki he Fakaʻafa Langilangi Havea Tungua, pea mo Fale ʻo Havea ki Haʻateiho, ʻi hoʻomou loto tō, pea mo hoʻomou ʻofa fonua, ʻo mou poupou mai ki he kiʻi kulupu faiva taʻeʻiloa ko eni mo e masiva, pea mo e kei maʻu ha faingamālie ke kei meʻa mai ʻo fakalangilangiʻi ʻa e ngaahi polokalama ʻoku fakahoko makatuʻunga ʻi he fakatangi ʻoku fai atu ki he feituʻu na. Mau fakamālō atu. Fakamālō atu ki he mātuʻa tauhi fānau, pea pehē kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou lava mai he pō ni, pea mo kimoutolu ko ia ʻoku mou meʻa mai ʻi he ope, ʻa e ngaahi ʻofa, pea mo e ngaahi foaki fakaepaʻanga, pehē ki he ngaahi ʻofa kehekehe pē ʻoku mou lave mai. ʻA e kau sponsor ko ia naʻa ku fakalau atu ʻanenai, mau fakamālō mo fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻene foaki atu ha loto ʻofa kiate kimoutolu ʻo foaki mai ʻa e ngaahi paʻanga, fakapaʻangaʻaki ʻa ʻemau ngaahi polokalama ʻoku fakahoko. Fakamālō foki heni kia ʻAlauni pea mo ʻene DJ ʻi he ngaahi maama fakaʻofoʻofa ko eni ʻoku lava teuteu ʻaki e funga stage, pea mo e fakameʻalea ʻa e ongo recital ʻi he pō ko eni ʻe toki fakahoko. Fakamālō atu foki kia Lino, pea mo hoʻo hoʻatā meʻa ko ia ko Toto, ʻi hoʻomo fie kaungā kau mai, ʻo tau kau fakataha. Pehē foki ʻoku fakamālō atu kiate koe Sosefo Falemaka, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko J-Boy, pea mo Charlie Cole, pea pehē foki kia Shaila, pea mo Hepsiba Pauʻu. Fakamālō atu ʻi hoʻomo fie kau mai ke tau kaungā kau fakataha, pea mo e kiʻi fānau ko eni. ʻOku ou fakamolemole atu pē kapau naʻa ku ʻikai ke kau ʻa kimoutolu ko ia ʻoku tonu ke aʻu atu ki ai e fakamālō, tuku pē muʻa ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakakakato atu ʻa e tāpuaki pea mo e tokoni mo e ʻofa ko ia ʻoku mou lave mai ai. Mau fakamālō lahi atu. Pea faingamālie ko eni ʻoku ʻoange ki he faifekau Mateaki Haki ke ne fakahoko ʻa e lotu tuku. Mālō. Muʻa ke fakakakato e fatongia ʻo e efiafi ni ʻaki haʻatau lotu. Ke tau lotu. ʻApā Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio. Mau tangutu pē ʻo sio noa mo mau māfana he mau fānau. Talēniti ko eni, hangē ʻoku toe noa ai ʻa ha niʻihi mo ha fānau ʻa ha niʻihi. ʻOku ʻi heni e ngaahi mātuʻa, meʻa mai ʻa Havea Tungua ke fakalāngilangiʻi e koloa ni. Pea ʻoku mau tui ʻOtua, ko e langa fonua ʻoku fai ʻe he kiʻi fānau ko eni, heʻikai ngata honau fāmili, kae fai ki he fonua. Pea naʻa mo e lotu ʻe ʻOtua ʻe fakateunga ʻaki ʻa e nāunau mo e koloa ʻo e pō ni. Tāpuaki mai e fakalāngilangi, pea mo e fakakoloa e kau tauhi fānau. Siʻi fānau ako, kuo nau fai ʻa e tukupā maʻa e fatongia ni. Mau ʻamanaki pē, naʻa mo e kahaʻu, ʻe toe toko siʻi fai fatongia ʻoku fai fakahoko maʻa siʻono faʻa tuofāfine. Mo kinautolu kotoa pē ʻoku fai ha tokoni mei he ngaluope. Fakafetaʻi. Mau lava foaki atu ʻOtua ke lāngilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tutuku ia mo kimautolu, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Check. Silapelua Dance and Sing Academy. Tau ʻoange fakaʻapaʻapa makehe pea maʻa e fakalāngilangi he efiafi ni. Hipi hipi! Hipi hipi! Fakaʻapaʻapa makehe pea maʻa e kau sponsor kotoa pē, ʻofa ki he masiva mo e ngaahi kalapu kotoa pē. Hipi hipi! Hipi hipi! ʻIkai ngalo siʻetau ngaahi mātuʻa nau helaʻia e ʻā ngaahi hotau teunga ke tau fakaʻofoʻofa ai. Hipi!